nasihat ataupun niat yang lebih khusus untuk seorang pelajar dalam mencari ilmu, insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya umur 15 tahun, kelas 3 Sanawi, datang ke rumah Syekh Jalaluddin Abdul Muttalib, Imam Masjid Raya Medan, Sumatera Utara. Lepas sembahyang subuh saya datang, Assalamualaikum Tuan Syekh. Waalaikumsalam. Saya nak pergi sekolah ke Arab. Saya tak tahu Mesir, tak tahu Sudan, tak tahu Maghribi. Nak, yang penting ke Arab. Kata dia, awak sekarang kelas berapa? Saya kelas 3. Kata dia, tunggulah 3 tahun lagi baru pergi. Jadi memang dari kecil saya ingin bersekolah ke Arab. Siapa yang menanamkan itu? Ibu. Ibu saya selalu mengatakan, kau nanti pergi, kau nanti belajar, kau macam. Sebab ibu saya ini punya datuk, namanya Syekh Abdul Rahman. Syekh Abdul Rahman ini belajar di Makkah, murid dari Syekh Ahmad Khatib Al-Minkabawi, Imam Masjidil Haram, meninggal tahun 1916. Jadi setiap tahun ada haul. Masa haul itu dibacakan biografi dia. Maka itu menanamkan di dalam pikiran, kamu mesti belajar. Jadi saya dulu belajar niatnya hanya ingin membahagiakan ibu, tak lebih tak kurang daripada itu. Jadi kalau hari ini Allah berikan lebih daripada yang saya cita-citakan, lebih daripada yang saya inginkan, saya menganggap itu semua adalah barokah daripada ibu. Jadi adik-adik saya, penuntut-penuntut yang masih ada ibunya, ayahnya, senangkan hati mereka. Balik dari kupu, tunjukkan, tengoklah mak, natijah saya tinggi. Walaupun sebenarnya mereka tak paham, mereka senang hati. Kalau belum boleh menyenangkan hati mereka, jangan susahkan hati dia. Dia bukan main senang hati kalau menengok kita pakai kopiah, pakai baju Melayu, kita ke masjid, senang hati dia bukan main. Saya tanyalah makcik yang dulu dengan almarhumah mak saya, apalah yang dilakukan mak malam itu, malam dia meninggal? Kata makcik itu, dia biasa pukul 2 sembahyang tahajud, selepas itu dia berzikir, berdoa, selepas itu dia makan sahur, sebab setiap Isnin dia puasa hari Isnin Khamis. Selepas itu dia buka YouTube, dia tonton tazkirah engkau, menunggu azan subuh. Tapi dia tak pernah sekalipun memuji. Memang ibu begitu, orang tua kita tidak pernah mengatakan kau hebat, tak pernah. Dia selalu merendahkan kita. Macam mana aku tazkirah tadi mak? Kau bagi tazkirah macam orang marah mengamuk-ngamuk. Macam mana tazkirah tadi mak? Mana baca ayat cepat macam itu, tak ada lagu. Dekat rumah saya ada surau Al-Ma'mur namanya. Lalu kemudian di situ tiap petang ada tazkirah, ustaz tu bagi tazkirah. Mak saya balik, apa kata dia? Memang hebat ustaz kami di surau. Lepas tu dia pergi haji. Yang membimbing haji itu sahabat saya, kawan saya. Balik haji, apa kata dia? Balik umrah, kalau kau boleh tazkirah macam pembimbing kami, itulah hebat betul tazkirah. Orang tua senangkan hatinya. Insya Allah niat baik itu yang akan ridha Allah fi ridha walidain. Karena memang datangnya niat kerana Allah, ingin menolong agama Allah, itu nanti datang belakangan. Saya setelah selepas umur sekarang inilah baru mula masuk ke hutan tahun 2014, masuk ke hutan. Sampai sekarang kita ada program setiap 6 bulan sekali, ada yang 3 bulan sekali, ada yang 4 bulan sekali, masuk fakir miskin, anak yatim, ke hutan, tahfiz, semua itu datang belakangan. Tapi niat di awal adalah menyenangkan hati orang tua. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali, ahlan wassalam ke Kupu SB dan juga Bunda Darussalam. Saya Robiatul Adawiyah ingin bertanyakan satu soalan. Apakah nasihat yang boleh Ustaz berikan bagi seseorang yang ingin menjadi pendakwah, yang memang niatnya untuk mengamalkan dan juga mengajarkan kepada masyarakat,
tidak pernah mati abadi. Yang pertama, raja-raja yang soleh tak meninggal. Salahuddin Al-Ayyubi, Muhammad Al-Fatih. Yang kedua adalah orang-orang kaya yang membina masjid. Yang ketiga adalah orang yang berdakwah dengan tazkirah. Saya ukurkan diri saya. Saya bukan raja, saya tidak kaya. Maka satu kesempatan kalau ingin abadi, tinggal dakwah. Maka inilah yang saya pegang. Jadi kita pun semua begitu. Tapi tidak semua orang punya kemampuan public speaking untuk bicara. Itu boleh dilatih. Nanti datangkan yang ahli dalam bidang public speaking, atau kita rakamkan, kita rekodkan. Bila dulu ada namanya musabaqah tilawatil Quran, sekarang kita buatkan pula dalam rangka menyambut bersempena dengan menyambut tahun baru hijrah, musabaqah vlog, musabaqah video pendek tazkirah. Di situ nanti bila kita dengar, kita tahu kesalahan, kekeliruan kita. Selepas kita buatkan channel YouTube free, buat Instagram, buat TikTok, buat Facebook, upload video-video pendek 1 menit, 3 menit, 10 menit. Buat video pendek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunia ini hanya tempat singgah sementara hari panas. Setepas matahari redup, kita pun akan berlalu. Jangan kemana-mana, terus tonton channel ini. Berdakwah itu pasti, viral itu takdir. Jadi buat aja video banyak-banyak, buat aja banyak-banyak. Saya di mana-mana dulu bagi tazkirah, bila ada orang tanya, saya tulis. Bila saya boleh jawab, saya jawab. Bila tak boleh jawab, pekan depan saya akan jawab. Bila dapat jawabannya, saya tulis di blog. Maka sampai saat ini blog itu masih boleh dibuka. www.somatmorocco.blogspot.com. Jadi bila ada orang bertanya, Ustaz Abdul Somad, macam mana tentang masalah kredit, riba tak riba? Somad Morocco kredit. Macam mana tentang istihadah? Somad Morocco istihadah. Video pendek gitu juga. Bila saya tak ada waktu nak jawab, orang tanya, Ustaz Abdul Somad, macam mana tentang masalah khawarij? Somad UAS khawarij. UAS sesat. UAS, takkan UAS sesat maksudnya membahas tentang aliran sesat. Dia tinggal tuliskan keyword saja. Jadi perbanyaklah tulisan, buat banyak-banyak. Komunikasi kita dua. Yang pertama tulisan, yang kedua khitabah. Dari mana orang mengenal Imam Nawawi? Istrinya tak ada, anaknya tak ada. Orang kenal Imam Nawawi dari Arba'in. Dari mana lagi? Dari Riyadhus Shalihin. Dari mana lagi? Dia syarah Sahih Muslim, Al-Minhaj, syarah Sahih Muslim Ibn Al-Hajjaj. Dari mana lagi? Rawdatul Talibin wa Umdatul Muftin. Dari mana lagi? Dari Majmu' Syarah Muhazzab. Dari mana orang kenal Imam Syafi'i? Orang tak tahu di mana rumah Imam Syafi'i, istri Imam Syafi'i, anak Imam Syafi'i. Tapi orang tahu dari kitab dari Ar-Risalah, dari murid-muridnya Al-Buwaiti, dari Rabi' Al-Muradi, dari Imam Al-Muzani. Datanglah setelah itu Imam Nawawi, Imam Ar-Ramli, Imam As-Suyuti, Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Jadi kita perbanyak saja ini. Kalau kita memanah, kita tetapkan target di hadapan. Yang nampak di tepi-tepi mata ni kita dah tak peduli lagi. Kita tetapkan panah, maka kita fokus saja ke hadapan. Yang nampak di tepi mata kita dah tak peduli lagi. Sampai pada puncanya kita tak peduli lagi antara like and dislike. Kita tak peduli lagi komen orang. Sanjung tak membuat engkau membumbung, caci maki tak membuat engkau murung. Ustaz Abdul Somad dah sampai ke situ? Belum. Jadi macam mana Ustaz boleh sabar membaca komen-komen yang ada di Instagram, yang ada di YouTube itu? Saya baca tapi tak boleh balas sebab saya tak ada password.
kita bagi pada orang lain. Halakam ru'un lam ya'rif qadrahu. Orang celaka adalah orang yang tiada tahu siapa dirinya. Jadi bila ada terbaca yang baik, tulis, masuk blog, buat video pendek, masuk, maka insya-Allah itu menjadi amal jariah. Kita mati tapi kita meninggalkan sesuatu yang tak hilang di telan zaman. Wallahu a'lam. Baik, ada satu soalan daripada kiriman WhatsApp yang kedua mengenai ingatan, kuat ingatan terutama bagi ibu-ibu, mungkin pensyarah-pensyarah wanita ya, supaya lebih kuat ingatan terutama menghafal tarik dan sebagainya. Ada orang yang mengatakan beza lelaki dengan perempuan. Perempuan ini bila hati dia tenang, itu dia kalau dibawa belanja. Kata orang, bukan kata saya, kata psikolog. Nah, jadi ketenangan itu, di mana letak ketenangan itu? Memang ada sesuatu yang tak terelakkan, faktor umur. Jadi saya merasakan itu. Dulu bila ada soalan lepas tazkirah, memang dari awal-awal balik 2008, 2009, saya kalau bagi tazkirah 1 jam, lepas tu saya buka soal jawab. Subuh, lepas baca kitab 1 jam, lepas tu solat sunat isyraq 2 rakaat, soal jawab. Saya kumpul semua soalan. Selepas tu boleh saya jawab. Soalan 1, soalan 2, soalan 3, soalan 4. Sekarang satu orang soal 3, saya tanya, apa tadi yang pertama? Itu memang ada sesuatu yang tak terelakkan. Tapi yang kedua adalah mungkin sebab kita ulang-ulang. Maka kata orang Melayu, hafal kaji kerana diulang, pasal jalan kerana dilalui. Jadi bila kita ulang-ulang terus, kita baca-baca balik lagi. Dan memang kita di Azhar memang terbiasa untuk buat khulasah. Jadi saya masuk yang program Azhar 2 termin setahun. Keluar muqarrar bulan September, imtihan bulan Desember Januari. Keluar muqarrar bulan Mac, imtihan akhir sanad bulan Julai Ogos. Jadi manakala muqarrar ni keluar lebih kurang 200-300 muka surat, saya baca 3 kali. Baca pertama, ini muqarrar, ini kamus. Kamus yang saya pakai kamus bahasa Indonesia Al-Munawwir. Tulis. Maka saya tidak dari pondok, saya dari sekolah biasa. Maka muqarrar saya tu macam hutan. Pokok beringin, banyak betul akar-akar dia adalah. Lepas baca pertama, baca kedua, saya bagi yang ayat-ayat saya hafal, yang hadis-hadis saya hafal, yang cakap ulama saya hafal, yang tak boleh dihafal penting saya tulis pakai garis merah, yang agak penting hijau, yang tak penting tak ada garis. Baca ketiga saya baru buat khulasah. Semua saya khulasah, tulisannya saya buat kecil supaya kawan tak boleh pinjam. Mat, engkau tak ada bawa muqarrar? Aku baca muqarrar, kepala aku pening, tak boleh bawa. Jadi mana semua engkau baca nak imtihan exam ni? Ni ada 2-3 lembar. Boleh aku kopi? Kopilah. Tak jadilah, kecil betul. Jadi kebiasaan memanglah dari dulu begitu. Kenapa? Apa sebab? Saya di Fakulti Usuluddin 14 subjek. Bila tidak lulus 3 subjek, maka kita mesti ulang. Bila tak lulus 4 subjek, maka kita mesti berarti tidak habis. Saya dapat minhah dirasiyah scholarship dari Azhar. Bila tidak lulus satu kali, dia potong 25%, 2 kali 50%, 3 kali tak naik tingkat, balik tidak dia bagi tiket, siap-siaplah naik rakit dari Sungai Nil ke Sungai Siak. Jadi memang ada rasa ketakutan itu, dan kita terbiasa. Kata orang Melayu, alah bisa karena biasa, karena membiasakan diri. Tapi yang hilang tetap juga hilang. Wallahu a'lam. Baik, alhamdulillah, terima kasih yang mulia Prof. Bagi sekali berkira kepada Syekh beberapa student melakukan ucapan terima kasih kepada yang mulia Prof di atas ceramah yang disampaikan. Semoga dapat ilmu yang dikongsikan dapat mengamal dan belajar kepada Syekh beberapa dan Prof ini izinkan saya membuat kesimpulan ceramah pada hari ini dengan beberapa rangkaian. Pergi kedai membeli baju.
pantun mesti dibalas. Ini hanya setakat meneruskan tradisi Melayu sahaja. Anak raja membeli katun, katun dijaga jangan sampai kotor. Saya tak lagi berpantun sebab dah habis diambil moderator. Menangkap puyuh di Bukit Selasih, thank you dan terima kasih.